Umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi urakurikiranira hafi ubutumwa butangwa n'abategetsi bashasha b'u Burundi. Abantu bose barindiranye igishika intumbero nshasha zizofasha Uburundi kuva mu maguma bumazemwo igihe kitari gito. Umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rya bose n'umutekano, mw'ijambo ryiwe yashikirije ubwa mbere agishika ku butegetsi, twese twarumvise ko yashimikiye cane cane ku mugambi wo kurwanya vyivuye inyuma igiturire. Ni umugambi ukomeye kandi utanga icizere mu gihugu. Ni ingingo ishimishije yari yitezwe kuva kera kandi yerekana neza ko uwo wese azokwagirwa n'igiturire azohanwa bimwe vy'akarorero. Ntibwakeye kabiri imvugo yabaye ingiro, aho abajejwe umutekano mu rwego rw'igipolisi bahagaritswe kubera amakosa atandukanye, kandi twari tumenyereye ko urwo rwego ari rwo gikoresho co kutubahiriza agateka ka zina muntu n'ayandi mabi atandukanye nko kwica, guhohotera kiremwa muntu, gufunga inzirakarengane, gusahura, gufata abakenyezi n'abigeme ku nguvu n'ayandi mabi menshi. Turakeje cane iyo ntambwe ya mbere. Naho abagikekeranya batinya ko ari ukwiyeza ku makungu, turizeye kandi dutera intege leta shasha ngo ikomeze uwo mugambi kuko utanga icizere co gufasha Uburundi kwogorora. Muri iki gihe harageze ko bene Burundi bakingirwa. Gufatwa ku nguvu no gukubagurwa bikorerwa abakenyezi n'abigeme vyabaye ndanse mu gihugu cacu bikaranduranwa n'imizi. Ubwicanyi bw'agahomerabunwa, aho abakenyezi n'abigeme bakubagurwa bakicwa, ibiziga vyabo bigatabwa ku nkengera z'amabarabara canke mu mashamba, birateza urugo igihugu catwibarutse. Iyo nyifato iteye kubiri n'imigenzo n'imico kama y'Abarundi, ikongera ikaka ubuzima n'iteka kiremwa muntu hamwe n'imiryango y'abahohotewe bene igihugu cose. Umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi uboneyeho akanya ko gusaba leta nshasha ko yokwitwararika bikomeye ikibazo c'umugwi w'urwaruka w'imbonerakure, ahanini arirwo ntandaro y'umutekano muke mu gihugu, igafata ingingo zibereye kugira ayo mabi ahagarare burundu. Ingingo nk'izo zoba icizere abanyagihugu hamwe n'abahunze igihugu bipfuza gutahuka mu gihugu cabibarutse. Aka ni akamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi.